sem fyrsti vissu fæðingu Jesú barnsins voru vitringarnir þrír frá Austurlöndum. Kaspar, Melkjör og Baltasar. Þeir spáðu þessum atburði eftir gömlum ritum og stöðu stjarnana. Þeir sem fyrsti vissu fæðingu Jesú barnsins voru vitringarnir þrír frá Austurlöndum. Kaspar, Melkjör og Baltasar. Þeir spáðu þessum atburði eftir gömlum ritum og stöðu stjarnana. Á ferðalagi frá Austurlöndum höfðu þeir að leiðarljósi stjörnuna sem næturnar vísaði þeim veginn til Betlehem. Þeir ferðust bæði fótgangandi og ríðandi þessu óra löngu leið. Vitringarnir urðu mjög undrandi þegar stjarnan staðnæmdist við fjárhúsin á Betlehemsvelli. Þaðan barst bjarmi að birtu og þeir urðu óma tónlist. Vitringarnir stegu niður á úlfundum sínum og gengu inn. Þar sáði Maríu með barnið í fanginu. Þegar hún hafði sungið lítið vögguljóð, lagði hún barnið í ötuna, en Jósef var að færa dýrunum hey að borða. Vitringarnir krupu og hné, þökkuðu Guði og veittu barninu og móðurinu lotningu sína. Hirðarnir komu hlaupandi utan af öllunum. Þeir veifuðu húfunu sínum og rópuðu að fögnuði yfir að hafa fundið fjárhúsið og barnið í ötunni. Sumir þeirra tóku pjarpípuna sínar og byrjuðu að spila. Þá kom líka fleira fólkinn í fjárhúsið og færði fjölskyldunni gjafir. Einn komið hlýtt teppi handa barninu, aðrir komið mat og drykk handa Maríu og Jósef. En á meðan höfðu vitringarnir tekið líka gjafir sínar upp úr farangrinum. Sá fyrsti, Kaspar, kom með dýrindis fataefni, Melkjör með pekneskan olíulampa og svo þriðji Baltasar kom með kistil fullan af gulli og gimsteinum. Maríu og Jósef voru mjög undrandi yfir þessari miklu lotningu sem þeim og barninu var sýnd. Þau vissu nú fyrir víst að mikill atburður hafi gerst, annars hefðu öll þessu undur ekki á sér stað. Vitringarnir þrýr stigu nú bak úlöldum sínum og lögðu á stað heim og leið til hinna fjarlægu Austurlanda. Þetta er ein af þeim fjölmörgu sögum sem börnum víða og lönd hafa verið sagðar vitringarna frá Austurlöndum og nóttina helgu í Betlehem. Mandólin banjó er veiði. Það spilar það mandólin banjó? Ég veður ég gert það. Á hvað er þú að finna að spila þig? Flöyt. Nú, en hvað ertu með hérna? Hvað efni þetta? Þetta heitir, ég veit það ekki. Er þetta ál? Nei, þetta alumínium heitir þetta. Alumínium, já. Og hvað setur það hérna staðan fyrir þessum leðrið á að vera það ekki? Má sjá, hvernig gerir það? Og svo er þessu. Já. Og þetta er allt gert sjálf? Já. Svona mestu leiti? Mikill hjálp. Já, með mikill hjálp. Þetta er ekki alveg fullbúið, er það? Nei, það eftir að pústa til þannig það verði alveg svona. Já, já. Það er mikil verkar ekki. Jú. Snýpa þetta svo það verði mjúkt. Og svo er þetta greiðbrettið, ekki? Jú, og þér til þér á. Og svo vantar bara strengina. Jú. Og þá getur það að spila.